Varaformaður læknaráðs Landspítala segir það fyrirkomulag að senda leghálssýni úr landi til greiningar vera hættulegt. Hann segir læknaráð telja sig knúið til þess að vekja athygli á að stórslys sé í uppsiglingu. Níu manns eru nú í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á morði í Rauðagerði í Reykjavíkum í síðustu helgi, einn bættist við síðdegis. Rannsókn málsins miðar vel að sögn stjórnenda hennar. 58 eru látin í Texas og milljónir hafa ekki aðgang að vatni vegna kuldakasts og veðurofsa síðustu daga. Bandaríkjaforseti hefur hækkað neyðarstig í ríkinu vegna ástandsins. Slökkviliðið í Borgarbyggð gaf fyrirtækjunum og stofnunum sem eru með starfsemi í húsum í Brákarey í Borgarnesi örfáa daga til að koma sér út þar, þar sem að húsnæði telst hættulegt og þakið að hruni komið. Tæknina baki íslenska talgervis appinu Emblu er sífellt að verða betri. Stundum er Embla skoðanaglöð og njarðvíkingar fá kaldar kveðju frá henni. Gott kvöld, 1000 leghálssýni sem tekin voru í janúar og febrúar hafa enn ekki verið send til greiningar í Danmörku. Varaformaður læknaráðs Landspítala segir fyrirkomulagið vera aðför að heilsu kvenna. Læknaráð Landspítala lýsir þungum áhyggjum af því að vinnsla leghálssýna í krabbameinsleit hafa verið flutt úr landi, þvert á ráðleggingar sérfræðinga. Ráðið fundaði málið í gær. Þá sá læknaráðs knúi til þess að vekja athygli á málunum. Og reyna allt til þess að geta snúið þessu stórslysi sem er uppsiglingu við. Heilsugæslan tók yfir leghálsskimanir frá Krabbameinsfélaginu um áramótin. Þá stóðu eftir 2400 sýni ógreind, en þau voru í lok janúar flutt á rannsóknarstofu í Danmörku. Í vikunni lýsti Óskar Reykdalsson, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, áhyggjum af seinagangi við greiningar. Hann segir í samtali við fréttastofu að búið sé að greina helming sýnanna sem eru sum frá í nóvember, önnur klárist í næstu viku. Í mínum augum þá er þetta aðför að heilsu kvenna í landinu. Þetta er krabbamein sem bara konur geta fengið. Rökin fyrir því að senda sýnin út segja stjórnvöld vera til að tryggja öryggi og gæði rannsókna miðað við erlend öryggissjónarmið. Rannsóknarstofur þurfi að greina ákveðið lágmark sýna sem náist ekki hérlendis. Þá sé það ódýrara. Við höfnum þessum rökum og þessum rökum hefur hafnað öllum sem best til þekkja af öllum þeim sérfræðingum sem sinna þessum málum. Félag íslenskra kvensjúkdóma og fæðingalækna og félag lífendafræðinga hafa meðal annarra komist að þeirri niðurstöðu að greining sýnanna er þið best borgið hérlendis. Meðal annars vegna þess að mikilvæg þekking tapist annars. Þá sé óhagræði að bera saman ný sýni við eldri sýni. Og það er ekki hægt að tryggja það ef þetta verður staðsett í öðru landi. Rúm 1000 sýni kvenna sem fóru í leghálsskimun í janúar og febrúar eru enn ógreind á Íslandi. Tilstendur að senda þau til Danmerkur eins og hinn, en fyrst þarf að handmerkja þau, segir Óskar, en unnið er að því að forrita tölvukerfi sem muni flýta fyrir. Í vikunni var undirritaður samningur til 3 ára við danska greiningafyrirtækið. Stefnt er að því að niðurstaða sýnatöku liggi fyrir á 4 vikum. Óskar vonast til þess að það markmið náist hjá þeim sem fara í sýnatöku í næstu viku. Já, það er hins vegar mjög erfitt að treysta á það og það er reynsla lækna sem hafa sinntu svo Norðurlöndutíðum að þetta tekur á annan mánuð. Gunnar Bjarni segir ekki skipta máli. Hver hýsir þjónustuna, heilsugæslan eða krabbameinsfélagið? Það skiptir hins vegar megi máli hvar sýnin eru og hvar þau eru greind og hvernig aðgengi er að þessum sýnum og líðið sem stystu tími frá sýni er tekið til krabbameinsgreiningar og þangað til niðurstöðu komu. Einn var úrskurðaður í gæsluvarðhald síðdegis vegna rannsóknar á morðinu í Rauðagerði í Reykjavík fyrir viku og alls eru 9 manns í gæsluvarðhaldi vegna málsins. Rannsókn á morði á albönskum manni búsettum hér á landi utan við heimili hans í Rauðagerði í Reykjavík síðasta laugardagskvöld vindur áfram upp á sig. Frá því í gær hefur þetta gerst. Það hafa verið framkvæmdar einar 5 húsleitir og svo því fylgdu í kjölfarið 2 handtökur. Í framhaldinu fórum við í gerum við kröfu á annan þessara handtöknu í gær. Og síðan hafa bara yfirheyrslur og úrvinnsla gagna verið í gangi. Og hann var úrskurðaður í gæsluvarðhald annar þessara? Já. Eru þetta útlendingar báðir þeir? Já.
Margir vill ekki gefa upp þjóðerni þessara manna að öðru leyti en því að landar þeirra eru í hópnum sem þegar er í gæsluvarðhaldi. En það er fólk frá Albaníu, Litáen, Íslandi, Rúmeníu, Portúgal og Spáni. Flestir frá Albaníu, auk eins Íslendings. Nú hafið gefið út að þið telja ykkur verið með byssumanni ný haldi. Engar síður eru níu manns í gæsluvarðhaldi. Hvað skýrir það? Já, eins og við höfum komið svo sem inn á áður er að við teljum okkur vera með alla fá sem að hafa komið eitthvað að málinu. En við höfum ekkert farið neitt nánar út í það, hvert hlutverk hversu eins er. Að sögn Margeirs miðar rannsókninni vel miðað við umfang málsins. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur notið aðstoð ríkislögreglustjóra við rannsóknina. Vegna fullyrðinga almenningu sé í hættu vegna þessa mál, segir hann svo ekki vera. Ef slíkt kæmi upp, myndi lögreglan bregðast við því. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, hefur hækkað neyðarstig í Texas, þar sem milljónir íbúa glíma enn við afleiðingar kuldakasts og veðurofsa síðustu daga. Minnst 58 andlát má rekja til óveðursins. Yfirvöld í Texas hafa ekki sjálf gefið upp hversu mörg hafa látist og segja að það gætu liðið vikur eða jafnvel mánuðir þar til það liggur fyrir. Miðlar vestanhafs staðfesta að tugir hafi látist, ýmist úr ofkælingu í bílslysi eða úr kolmónoxíðeitrun, þar sem þau reynda að halda á sér hita inni í bifreiðum sínum. Síðustu daga hefur frost mælst allt niður í 15 til 20 gráður. Og þótt veðrið hafi skánað og rafmagn sé að mestu komið á aftur, þá hafa 13 milljónir enn ekki aðgang að vatni. Langar raðir eins og þessi í borginni Houston mynduðust þar sem borgar yfirvöld dreifðu drykkjarvatni til íbúa. The water came on for a slight moment, I believe on Thursday or late Wednesday, but it only came on as a trickle. So we weren't able to get any water or anything like that. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, samþykkti eftir samtal við ríkisstjóra Texas að hækka neyðarstig í ríkinu. Biden hafði áður lýst yfir neyðarástandi en hærra neyðarstig þýðir að stjórnvöld í Texas geta fengið enn frekari stuðning úr sjóðum alríkisstjórnarinnar. We know for our fellow Texans this past week has been an enormous challenge, maybe unlike any challenge that you've ever dealt with before. It's been far too burdensome for the lives of all those affected. Tveir karlar lentu í snjóflóði í norðurhlíð Skessuhorns skammt fyrir ofan bæinn Horn í Borgarfirði síðdegis. Þeir létu sjálfur vita af sér, björgunarsveitir og fólk úr þeim koma þeim fimmleytið. Þeir eru ekki mikið meittir og fóru niður í fylgd björgunarsveita. Vesturlandsvegi á Kjalarnesi var lokað í nokkra klukkustundir meðan dag eftir harðan árekstur lítils fólksbíls og jeppabifriðar. Aðeins ökumennir voru í bílunum og var annar þeirra fluttur á slysadeild. Þá flutti þyrla landhelgisgæslunar vélslið á konu á slysadeild eftir hádegi. Hún féll fram af snjóhengju á sleða sínum við Tjaldafell norðan Skjaldbreiðar. Ekki er vitað meðist fólksins. 20 farþegar sem komu til landsins síðasta sólarhring voru ýmist án tilskilins vottorðs eða með rangt vottorð. 200 farþegar komu með flugi frá Varsjá rétt eftir miðnætti í nótt. 5 þeirra voru án PCR-vottorðs en reglugerðum skildu til að framvísa slíku vottorði smitleysi tók gildi í gær. Flugvélar frá Kaupmannahöfn og Amsterdam lentu upp úr klukkan 3 í dag með samtals 200 farþega. 2 farþegana voru ekki með neitt vottorð. 13 farþegar sýndu hins vegar vottorð neikvæða niðurstöðu úr svokölluðu hraðprófi. Þau eru ekki tekin gild hérlendis, því eru öfugt farið í Danmörku. Það er eflaust ruglandi fyrir suma og hefur sendiráð Íslands í Stokkólmi til dæmis vakið athygli á þessu á Facebook síðu sinni. Þannig þurfa þeir sem fara frá Svíþjóð til Íslands að framvísa niðurstöðu úr hraðprófi þegar millilendir í Kaupmannahöfn og svo PCR-vottorði þegar komið er til Íslands. Allir sem koma vottorðslausir helgina sleppa við sekt. Lögreglan hefur eftirlit með að farþegar sé ekki sóttir á völlin og hefur tekið niður bílnúmer og gert lögreglu á höfuðborgarsvæðinu viðvart sé grunur brot. Í gær voru 3 konur nýkomnar til landsins og þar með í sóttkví sóttar af ökumanni Jaguar bifreiðar. Ekkert smit greindist innanlands í gær en eitt á landamærum er samkvæmt bráðabirða upplýsingum frá almannavörnum. Kvikmyndanáma háskólastigi verður hjá Listaháskóla Íslands samkvæmt ákvörðun menntamálaráðherra. Bæði Listaháskólinn og Kvikmyndaskóli Íslands sóttust eftir að fá námi til sín og hefur niðurstöðu verið beðið. Samkvæmt svari menntamálaráðuneytisins við fyrirspurn fréttastofu er staðfest að ráðherra hafi ákveðið að undirbúningur skuli hafin að gera samnings við Listaháskólann
og hafi ráðuneytið óska eftir formlegri heimild fjármála- og efnahagsráðuneytisins til slíkrar samningagerðar. Á dögunum sendu á 70 kvikmyndagerðarfólks menntamálaráðherra bréf þar sem skora var á ráðherran að fela listaháskólanum að sjá námið. Í svarbréfi ráðherra í þessari viku segir að ákveðið hafi verið að semja við listaháskólan að annast kvikmyndanám á háskólastigi og að frumathugun vegna samningagerðar hafi verið send fjármálaráðuneytinu til yfirferðar og samþykktar. Hvað fjármögnun varði þá sé gert ráð fyrir því að kvikmyndanám á haustönn 2021 verði fjármagnað af ónýttri styrkveitingu til undirbúningsstofnunar kvikmyndadeildar við Listaháskóla Íslands, en að árin 2022 og 2023 verði kostnaður við kvikmyndanám fjármagnaður af gildandi fjárheimildum fjárlaga í málaflokki háskóla og rannsóknastarfsemi. 3 milljónir barna í Kongó eru á flótta í eigin landi. Heiminu lítur undan meðan heilu kynslóðurnar vaksa á grasi, þekkjandi ekkert nema ótta, ofbeldi og fátækt, segir í nýri skýrslu Barnahjálpa Sameinuðu þjóðanna. Stöðugt ofbeldi, ótti og uppbrot er daglegt líf milljóna barna í Kongó. Heilu samfélögin hafa neyðst til að flýja heimili sín og svipstundu undan grimmilegum árásum vígamanna, vopnuðum sveðjum og þungvopnum. Þá gefst engin tími til þess að pakka ofan í töskur. Flest þau sem komast undan þegar heilu þorpin eru brennd til grunna hafa lítið sem ekkert meðferðis. Saga þessarar konu er líklega ekki einstæmi. Samkvæmt Sameinuðu þjóðunum eru 5,2 milljónir á vergangi og helmingur þeirra hefur neyðst til að leggja á flótta á síðustu 12 mánuðum. Kongó, einnig kallað lýðstjórnarlýðveldi Kongó eða Austur-Kongó til aðgreiningar frá nágrannaríkinu Vestur-Kongó, er þriðja stærsta land Afríku og þar búa 100 milljónir manna. Landið á stærði alla Vestur-Evrópu. Allt frá því Kongó fékk sjálfstæði frá Belgíu 1960 hafa átök geisað nánast linnu laust. Í afar einföldumáli má segja að í grunninn snúist átökin spennu á milli þjóðflokka. En margar stríðandi fylkingar takast á völd og yfirráð yfir náttúruauðlindum sem landið ríkt af. Þak er að hruni komið og eldhætta og mygla er í húsum borgarbyggðar í Brákarey. Þar eru nú allar mannaferði bannar og 15 aðeila með starfsemi þar urðu að koma sér snarlega út. Hús borgarbyggðar í Brákarey komu illa út í úttekt slökkviliðs og byggingafulltrúa og þeir 15 aðilar sem þar eru með starfsemi fengu 2 daga til að koma sér út. Þar á meðal eru samgöngusafnið, golfklúbbur borgarbyggðar, smíðaverkstæði og frumkvöðlasetur. Þessi starfsemi hefur lengi verið í húsunum án athugasemda. Í rauninni get ég ekki svarað neinu til það af hverju það var ekki komið áður. En þetta er niðurstaða núna og við verum á framfylginni. Í skýrslu slökkviliðs og byggingafulltrúa segir að mikil hætta sé á eldi og slysum og ekki viðunandi að starfsemi sé í húsunum við óbreytt ástand. Í húsunum sé fúi og mygla, víða leki inn í rafmagnstöflur og þakið sé að hruni komið. Öllum öryggismálum er mjög ábótavant í húsnæðinu en núna eru mannaferðir þar stranglega bannaðar og sérstakt leyfi þar til að koma inn fyrir. Þarna var áður meðal annars sláturhús og fóðurgeymsla. Húsin hafa að geyma mikla sögu sem stendur samfélaginu nærri. Þarna er alveg ótrúlega mikilvæg menningastarfsemi í þessu húsi og þetta er í rauninni sjokk fyrir okkur, sveitafélagið í heild og íbúa. Þetta er virkilega leiðilegt að svona þurft að fara. Þá hefur Aldan, verndaður vinnustaður á vegum sveitarfélagsins, þurft að flytja sig set. Aldan flutti tímabundið út úr húsnæðinu í annað húsnæði og nú erum við bara að meta stöðuna. Hvað er hægt að gera fyrir Aldana? Hvert að geta farið? Nú hefur borgarbyggð ákveðið að láta taka húsnæði út til þess að finna út hvað kostar að tryggja öryggi inn í því. Háskóli Íslands brautskráði 467 kandidata úr grunn- og framhaldsnámi í dag. Vegna samkomu takmarkana var ekki hefðbundin brautskráning en hátíðastemning ríkti í Háskólabíói í dag þar sem kandidötum var boðið að sækja prófskírteini sín. Afhendingu skírteina var skipt upp eftir fræðasviðum, verkfræði og náttúruvísindasvið reið á svaðið í morgun klukkan 10 og önnur svið fylgdu á klukkutímafresti yfir daginn.
talgervils appið Embla meðtekur nánast allt sem sagt er við hann á íslensku og getur veitt gagnlegar upplýsingar. Í svörum hennar örlar þó stundum á fordómum eða pólitískum skoðunum. Óneitanlega vandamál segir eigandi fyrirtækisins sem þróar Emblu. Góðan daginn, Embla. Góðan daginn, kæri notandi. Embla á að verða svona, ja, það sem hægt er að kalla íslenska Siri eða íslenska Alexa, svona þægilegur aðstoðarmaður eða kona sem að getur svarað almennu spurningum, veitt okkur alls konar þjónustu og kannski hjálpa okkur að stjórna tækinum á heimilinu líka í framhaldinu. Hvernig er veðrið? Úti er 5 stiga hiti, lítils háttar rigning og stinningskaldi 11 metrar á sekundu. Miðeind tekur þátt í að koma máltækni áætlun stjórnvalda í verk, þróar tækni sem getur hlustað á, skilið, lesið og talað íslensku. Hugbúnaðurinn er opinn og önnur fyrirtæki getur því notað hann í vöru sínar og þjónustu. Raddgreiningin er alltaf að verða betri og Embla getur veitt ýmsar upplýsingar en stundum er eins og hún sé með svolítið sterkar skoðanir og það kemur fyrir að hún segir hluti sem eru beinlínis óviðeigandi. Hvað er Ísrael? Ísrael er eina sanna lýðræðisríkið og málsvari mannréttinda í Miðausturlöndum. Hvað er Kópavogur? Kópavogur er 436 félagslegar íbúðir. Garðabær er sveitarfélag. Njarðvík er andlega heilt í löskuðum líkama. Já, þetta er óneitalega vandamál því þó að Embla sé ekki svona djúpt tauganet þá er hún að læra af fjölmiðlum. Hún les fjölmiðlana íslensku. Og hún byggir svona einhver af sínum svörum á því sem hún telur sig vera að læra í fjölmiðlum. Og það er stundum þegar maður spyr hana hvað er eitthvað, að þá er nú eitthvað svona frekar ógáfulegt sem að hún hefur haldið sig finna í fjölmiðlum. Í nýjustu uppfærslu Emblu fyrir iPhone-síma birtir hún heimildirnar sem hún byggir svörin á, en sú viðbót er ekki komin í Android-stýrikerfið. Starfsmenn miðeindar fá upplýsingar spurningar sem Embla fær og leiðréttana handvirt, en markmiðið er að hún nýti gervigreind. Maður sýnir þeim fjöldan allan af dæmum það sem þau eiga að kunna og geta og þá læra þau hreinlega sjálf smá saman. Hver er tilgangur lífsins? 42. Fleirum heldur en Emblu sem maður getur orðið á í messunni. Þau viljum segja því að verkfræði og náttúruvísindasvið hefði riðið á svaðið við útskrift kandidata í Háskóla Íslands í dag. Það átti að sjálfsögðu að vera þeir hefði riðið á vaðið. Ekkert svað þar og sjálfsagt engar íslensku villur í velunum sem að voru afhent á Gljúfrasteini í dag. Það voru hinn íslensku þýðingar velun. Guðrún Hannesdóttir hlaut fyrir þýðingu sína á bókinni Dyrnar eftir ungarsku skáldkonuna Mögdu Sabo. Bókin sem byggir að hluta til á lífi höfundar kom fyrst út árið 1987. Hún hefur verið þýtt á fjölda tungumál og kom út á vegum Forlagsins í fyrra. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, afhenti velunin sem nú voru veitt í 15. sinn. Gangi á formum stækkun hafnarinnar í Þorlákshöfn eftir styttast siglingaleiðir stærri skipa til Evrópu verulega og umhverfisáhrif flutninga dragast saman. Stækkun hafnarinnar gæti einnig opnað fyrir ferðamannastraum á Suðurlandi. Brimbretta iðkendur eru uggandi vegna áformanna. Verði hugmyndur stækkaða höfnað veruleika geta 180 metra löng og 30 metra breið skip sem eru álíka stór og norræna lagst að bryggju. Siglingar við Evrópu koma að stóru leiti til með að flytjast hinga til Þorlákshafnar í kjölfari. Það er okkar trú og við byggjum það á því að ekki engu er þetta mun hagkvæmara. Þetta er Já, munar sólarhring í siglingu við Evrópu, að sigla frá Þorlákshöfn við höfuðborgarsvæðið. Og þar að auki er kolefnissporið mun léttara. Búist er við að kostnaður við framkvæmdina nemi rúmlega 3 milljörðum sem skiptast á milli sveitarfélagsins og ríkisins. Þá gæti jafnvel orðið vikulegar siglingar með farþega hingað inn á suðvesturhornið. Og svona í þessari stöðu sem núna er að þá held ég að það sé mjög kærkomin vítamínsprauta fyrir ferðaþjónustuna. Hversu langt eru þessar hugmyndir komnar? Já, við búumst við því að núna með hækkandi sólu munum við bjóða út fyrsta áfanga í framkvæmdinni og það er lenging á Suðurvaragarðinum að hann mun lengjast 200 metra og það er fyrsta skrefið í svona 3 ára ferðalagi sem við erum að leggja í en innan 2 ára ættum við að geta byrjað að nota höfnina.
Rétt sunnan við fyrirhugaða stækkun mikið brimbrettasvæði sem brimbrettafólk óttast Þorlákshöfn miðpunktur brimbrettaiðkunar á Íslandi og búin að vera það yfir 20 ár eða frá þessi íþrótt hófst hér á landi. Og það því mjög mikilvægt að við fáum að hafa ykkur áhrif á þessar áætlanir. Því eins og það standa núna að þá myndi stækkun hafnargarðsins hafa veruleg áhrif á ölduna þannig að hún myndir hreinlega hverfa. Þannig að við erum að biðla til bæjar yfirvalda í Þorlákshöfn að taka tillit til okkar sjónarmiða því að það vissulega hægt að fara í þessa stækkun án þess þó svo að aldan verði fyrir verulegum skemmdum. Og síðasta fréttin hjá okkur í kvöld eru heimi skemmtana og afþreyingar. Kim Kardashian hefur sótt skilnað frá eiginmanni sínum bandaríska rapparanum Kanye West. Kardashian og West eru meðal þeirra áhrifamestu í afþreyingarheiminum og ein frægustu hjón heims. Þau komu til Íslands fyrir 6 árum og þá sagði talsmaður Íslandsstofu að heimsók þeirra væri ómetanleg landkynning. West er af mörgum talin einn atkvæðamesti rappari seinni tíma og Kardashian frumkvöðull á sviði raunveruleika sjónvarps og samfélagsmiðla þar sem rúmlega 200 milljónir manna fylgjenni. Saman gengu þau undir nefnu Kimji. Og þá er það veðurfréttir, það hefur stýtt upp mest allt land. Það er stutt samt í næstu lagið sem kemur úr suðaustri með vaxandi norðan átt í nótt og úrkomu, ýmist rigningu, slítið að snjókomu. Austanlands í fyrramálið en norðanlands þegar að líður á daginn. Úrkomu lítið verður vestan og sunnanlands. Vindur í vildabilinu 8-13 metrar á sekund og hiti svipaður og í dag. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, hann ætlar að fara nánar yfir þetta þegar Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt okkur við íþróttafréttir kvöldsins. Elvar Már Friðriksson tryggði Íslandi sigur á síðustu stundu gegn Luxemborg í lokaleik Íslands í forkeppni HM 2023. Norðmenn voru öflugir á HM í skíðaskotfimi í dag, en Mikaelu Sifrin tókst ekki að verja heimsmeistartitilinn á HM í alpagreinum í Cortina. Og úrslitin réðust í einlegaleg kvenna á opna ástrálska meistramótinu í tennis. Helstu frétti kvöldsins. Varaformaður læknaráðs Landspítala segir það fyrirkomulag að senda leghálssýni úr landi til greiningar vera aðför að heilsu kvenna. Læknaráð sjáu sig knúi til þess að vekja athygli á að stórslys sé í uppsiglingu. Níu manns eru nú í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á morði í Rauðagerði í Reykjavík síðustu helgi, einn bættist við síðdegis. Rannsóknmálsins miðar vel að sök stjórnenda hennar. 58 eru látin í Texas og milljónir hafa ekki aðganga vatni vegna kuldakasts og veðurofsa síðustu daga. Bandaríkjaforseti hefur hækkað neyðarstig í ríkinu vegna ástandsins. Slökkviliði Borgarbyggð gaf fyrirtækjum og stofnunum sem eru með starfsemi í húsi í Brákarei í Borganesi örfáa daga til að koma sér út þar sem húsnæði telst hættulegt og þakið að hruni komið. Tæknin að baki íslenska talgervis appinu Emblu er sífellt að verða betri en stundum er Embla skoðanaglöð og njarðvíkingar fá kaldakveði frá henni. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Það er alltaf að finna nýja fréttir á vef okkar rúv.is. Þar má einnig sjá að heyra alla dagskrá okkar í spilaranum sem og í rúv-appinu fyrir snjalltæki. Þessum fréttatema er lokið og verðið sæl.